Riba un dia manera awe, pa ta eksakto ochor di anochi, e pueblo di Boneiru a sera konosí ku e inovashon den mundu di telekomunikashon ku ta karga e nòmber Kla Mobile. Ku hopi euforia i entusiasmo e famia grandi di Telbo a yaya e baby aki te ku awe el a kumpli dos aña. Mirando bèk, nos por bisa ku orguyo ku durante e dos añanan tras di lomba e pueblo di Boneiru a eksperensiá kambionan firme. Kuminsando na e echo ku nos a introdusí e data LTE ku un speed di 21 MB i pa despues upgrade esaki despues di un aña pa 50 MB. Ora nos ta papia di kobertura, Klamobile ta e úniko proveedor na Boneiru ku un kobertura te den nos Parke Nashonal Washington Slagbaai. Pa preis di data kuminiente, Klamobile ta brinda bo e mihó opshon. Pa solamente sinku dòler bo por kumpra un gigabyte di data èkstra. Aparte di tur e bentahanan ya kaba menshoná, Klamobile a sa di konkistá kurason di grandi i chikí. Komo e úniko kompania nashonal di telekomunikashon, nos lo sigui traha inkansablemente pa ofresé e mihó produkto i servisionan pa asina Boneiru por ta orguyoso di su kompania nashonal.